Oedd o bech negatif am y whole Cardiff thing. Oh, really? Oh my god, as if bod fi'n mynd i wsio un o'r penguins bach na. Holl dan o'r foleg. Da ni'n griw o gymeriadau go iawn o Fro Ddyfi, ond mae'r tîm cynhyrchu wedi taflu rhywfaint o fflachlwch yr ŵyl dros pob golygfa. O deuwch ffyddloniaid, holl dan o'r foleddu. Lyfli, Rhys. Nei di wneud un nawd heno? Na. Di gita'n dod heno? Wel, dwi'm yn siŵr rili ar ôl i meltdown o dod o blaen. Drama. Ie, braidd. So ti'n meddwl bod fi wedi pwysio gormod arno fo efo'r date ma te? Angen cicyn i dyn anyway. Ie, ond ti'n meddwl, fel falle bod yna bethau eraill dyn ni'n mynd ymwybodol o, Rhys. Lle mae'r sbrych brama te? Mae o wedi mynd i gwrdd â Siona Besant yn Café Alice, coelio neu beidio. Ww. Do'n nhw'n arfer bod ffrindiau mawr yn ysgol, doedden nhw? Oedden. Alla hynna fod bech yn awkward. Falle. Ie, ond sa'm byd yn digwydd yma, ch'mo' nag oes cymharu i Gaerdydd. Wel! Mae yna o hyd rhywbeth i wneud yn Gaerdydd. O fel be? O, mynd allan. Ei, ti'n gallu mynd allan fan hyn? Winter Wonderland. Mae yna Winter Wonderland yn Aber. Ie, ond dwi jyst yn dweud, ti'n bod, sa'm byd yma. Dwi jyst yn deud. Ond dwi'n deall pam bod ti eisiau dod yma, sa'm byd yma. Ie, dwi'n mynd deud, dwi jyst yn Heblaw, deud... ocê, iawn, bod Na, teulu dwi jyst yn ti'n- deud, watch a fel paid cael dy hopes up achos falle bod o ddim beth ti'n disgwyl o fod. Wel, ti'n bod, mae pobl yn mynd i gael different experiences lawr yna. Dwi'n gobeithio bydd yn fi'n iawn. Wel, ti sy'n gwybod. Ie. Let's go chdi. Mae rhaid fi fynd, dwi'n mynd i ganu carolau. Nice. So na i weld ti yn Gaerdydd. Yn lyfli gweld ti. A ti. Right, na i weld ti fuan. Ie, na i weld ti lawr yn Gaerdydd. Ta-ra! Ta-ra! Ta! O deuwch ffyddloniaid, holl dan o'r foleddu. O deuwch i Bethlehem dref. Tawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a'r rhos. Y sêr oedd yn syllu ar ddrws faban Mai, yn cysgu yn dawel ar wely o wae. Lovely. Da iawn. Dwi eisiau drink bach? Oes! Oes! Surprise, surprise, Guto. Dwch chi mewn, dwch chi mewn. Bore Guto te, rwy'n gweld am sbel. Ie, na, dwi'n wedi gweld ti 5 mlynedd, oedd o'n iawn. Ie. Ond oedd o bech negatif am y whole Cardiff thing. Oh, really? Oedd, falle bod o jyst wedi bod lawr na rhy hir, ond oedd o'n swnio fel bod o'n enjoyo fo dim mwy. O'n i'n also enjoy bod o'n 5 mlynedd amser hir. Ie, fi, ond... O'n i'n meddwl sy'n syniad da, fynd i siarad iddo fo amdano fo, ond swnio fel bod o eisiau dod adre fan. Oh, really? Ie, falle bod o'n cael rhyw off day, dwi'm yn siŵr. Wish. O, dwi'n licio dod adre am Dolig, canu carolau. Dwi'n gallu dweud bod ti'n joio. Dwi'n mynd hynna yn Gaerdydd, dwi'n mynd licio fel... Ne. Fe dyle ti symud adre? Wel, dwi'n bod yn sam byd i wneud. Wel na, ddim bod na'm byd i wneud, ond... Wel, sôn am ddim byd i wneud, Guto. Dwi wedi Be? trefnu rhywbeth i ti wneud, yn do? Do, mae Einir di trefnu date i fi. Exciting. Na, ti'n meddwl bod yn weird? Like, sy'n rhywun yn dod fyny at ti a mynd, o, dwi wedi trefnu date i ti. Pwy'r person? Y person ydy Gareth y Gwaith. O, Gareth Gwaith. Ie. Pwy di Gareth Gwaith? Pwy di Gareth Gwaith? Gareth, mae'n gweithio fo ni, Ie, ond... a mae'n star. Ia, ond dyna'r unig rheswm ti'n meddwl fyddwn ni'n siwtio, neu fod yr Na. unig person gay ti'n nabod. Na, dim, na. Ok, falle bod chdi bech o hynna. Ond na, dwi genuinely meddwl os ych chi yn siwtio'ch gilydd. Ti wedi gweld llun o fe? Na, we heb. Ti'n fi weld Reit, llun? ti eisiau llun ono fo? Ga fi trio ffeindio llun ono fo wan. Llun o Gareth. Ti'n fi weld? Ma' 'na lo- Sgrolio trwy, mae yna loads o luniau yna. Can i weld? O, iawn. Cute. Gwen nice. Mae'n cute. Ond ti'n gwybod, lle ddim mynd allan o rhywun sy'n mwy good looking na fi yn y llaw. Ti'n gwbod? Give it a go. Oedd yn neisach cynt, dwi'n meddwl. Trin dad. Be gonna say? Mail. Excuse me. Ti orau'n arfer ydyn nhw? Na goes, dwi wedi rhoi faes gennau. Chi di yfed y batch cyntaf diwedd ac eithon yn ôl. So cer ar y date, cael chydig bach o hwyl, a gweld beth sy'n digwydd yn Ie, yn neud be ddo i wneud. Ti'n gwybod beth mae di setio fyny i wneud? Mas yn fwyd. Na. Ice skating. O, Guto, ti'n ei lyfio hwnna. Yeah. Na, dwi'n methu ice skater, dwi'n hate ice skater. Mae penguin di gael. Oh my God, as if bod fi'n mynd i wsio un o'r penguins bach na. Rhai mae plant yn iwsio. Ie. Oh, yes. Iawn, geith Gareth helpu ti a dysgu ti. Neith. Chi'n dal ar dwylo. Okay, yeah. Ie. Right, wel, dwi wedi dweud ie, works. dwi wedi dweud ie, so dwi'n mynd i fynd. Gret. Dwi'n mor hapus. Right, dwi'n mynd i setio ein fyny ar date for rhywun. Ti'n angen? Wel, os mae'n ffindo mas, mae ti wedi gwario ar y siop. O, bye! Ah! Someone's doing well.